Eestis siis 1941. aasta sügise jooksul hävitati peaaegu kõik Eestisse jäänud juutidest. Võib öelda seda, et mõnikümmend juuti pääsesid selle läbi, et neid kas varjati või nad suutsid ennast ise varjata, aga see arv oli arvulises mõttes äärmiselt väike. Nii et kui sakslased deklareerisid juba 1941. aasta lõpul ja siis rõhutades eriti seda Wannsee konverentsil, et Eesti on juudi vaba, siis see oli tinglikult õige, päris täpne see muidugi ei olnud ja arvestame ka sellega, et hiljem toodi teistes piirkondadest Eestisse juutega tööjõuna, toodi ka laagritesse, kus neid hukati, nii et füüsiliselt sellist olukorda, kus Eesti oleks juudi vaba olnud, tegelikult ei olnud, aga sellise poliitilise sõnumina, sellise võika loosungi kahtlemata Saksa okupatsiooni võimud ka välja tõid. Aga kõige suurem genotsiidi akt 1941. aastal, mis Balti riikide kohta tuleb kindlasti ära märkida, oli Riia geeto hävitamine. Riia geeto hävitamise käigus hukkus siis suurusjärgus 25 000 inimest. Need inimesed hukati nii-öelda väljal Riiast välja viides mahalaskmiste, valdavalt siis mahalaskmiste läbi ja see Riia geeto hävitamine leidis aset 2 päeval, 3. novembril 1941 ja 8. detsembril 1941. Ma mainisin, et Balti riikide poliitiline staatus erines Saksa okupatsiooni ajal päris mitmest teisest Euroopa piirkonnast. Balti riikide staatus oli põhimõtteliselt, võib öelda, nii-öelda kõige madalam ja kui nüüd võrrelda erinevates alades, erinevates Saksamaa kontrolli all olnud piirkondades toimunud režiime, siis võiks seda jaotada nii, et üks osa oli siis need territooriumid, mis olid Reichi poolt annekteeritud. Nendeks olid kõigepealt Austria Anschlussi käigus juba enne teist maailmasõda, siis Tšehhi alad, mis nimetati Böömi ja Mäöri protektoraadiks ning teise maailmasõja käigus hõlvatud Poola alad kindral Kubermang. Balti riike Saksamaa koosseisu ei annekteeritud, täpselt nii nagu ka mitte Nõukogude Liidu okupeeritud alasid. Balti riikides ja Nõukogude Liidu aladel loodi riigikomissariaadid. Riigikomissariaate oli siis, jõuti ära luua Baltikumis ja Ukrainas, et Baltikumi ja poolt Valgevenet hõlmas siis riigikomissariaat Ostland ja Ukrainas siis oli riigikomissariaat Ukraina. Ei jõutud luua Kaukaasia ja Moskva riigikomissariaate, mis olid samuti kavandatud, kuna neid alasid ei õnnestunud Saksa vägedel enda kontrolli alla täies mahus saada. Kui nüüd võrrelda aga kui vaadelda teisi Saksamaa okupatsiooni all olnud piirkondi, siis Lääne-Euroopas vormiliselt säilitati riigid, need riigid, mis olid ka enne sõda eksisteerinud ja siin tuleb ära märkida ka veel see grupp riike, kes olid Saksamaa liitlasriigid. Nendeks olid siis Soome. Ametlikult Soome ei ole kunagi tunnustanud, et ta on olnud Saksamaaga sõjalises liidus, vaid Soome ametlik kontseptsioon on, et Soome pidas Nõukogude Liiduga iseseisvat sõda, aga Saksamaaga nagu ühte jalga see sõjategevus kahtlemata käis ja siis Euroopa riikidest veel ka Bulgaaria, Rumeenia ja Itaalia ning 2 marionettriiki, mida enne sõda ei eksisteerinud, aga mis Saksamaa poolt moodustati okupeeritud aladel, need olid siis Slovakkia ja Horvaatia. Nüüd, kui Baltikumis loodeti, et kui nüüd täies mahus ei taastata iseseisvat riiklust, siis vähemasti selline staatus, nagu oli Slovakkial ja Horvaatial Balti riikidele Saksamaa poolt antakse.
Seda ei juhtunud ja siin juures tuleb tõdeda sellist karmi tõsiasja, et Saksamaa pidas vähemasti oma diplomaatilises lähenemisviisis kinni Molotovi-Ribbentropi paktist. Nimelt, Saksamaa oli küll Nõukogude Liiduga sõjajalal ja okupeerinud mitmeid Nõukogude Liidu territooriumeid, aga Saksamaa tunnustas Balti riike Nõukogude Liidu osana edasi. Niisiis, selline paradoksaalne olukord, kus Balti riigid olid küll Saksamaa okupatsiooni all, aga mitte kui Saksamaa poolt okupeeritud iseseisvad riigid, vaid Saksamaa poolt okupeeritud Nõukogude Liidu territoorium. Ja see on tegelikult, see näitab seda, et Saksamaal ei olnud mitte vähimatki kavatsust Balti riikide iseseisvust taastada ja Balti riikidele kavandati hoopis teistsugust olukorda, eeskätt siis teise maailmasõja lõpu järel. Nagu öeldud, Balti riigid kuulusid riigikomissariaat Ostlandi ehk siis Reichskomissariaat Ostlandi koosseisu, mida valitseti Saksa administratsiooni poolt ja Balti riikide kohalik tsiviiladministratsioon, mis oli küll loodud, aga millel ei olnud sisulist juhtimisõigust Balti riikides, erines Lääne-Euroopas toimunud halduse üle. Miks ma seda räägin? Ma räägin seda sellepärast, et siit joonistub välja olukord, kus holokausti intensiivsus erinevates Euroopa okupeeritud osades oli erinev. Selleni ma õige kohe jõuan. Eesti, Läti ja Leedu puhul tuleb ära mainida, et administratsioonis moodustati koha peal ka nii-öelda kohalik omavalitsus, Balti kohalikud omavalitsused nii Eestis, Lätis kui Leedus. Eesti kohta kindlasti kooliõpetajad seda teavad, et seda vedas Hjalmar Mäe. Lätis, ma ütlen ka nime, oli Dunkers, Oskar Dunkers ja Leedus oli selleks Petras Kubilianus. Nüüd kõik need inimesed, kes pandi seda administratsiooni vedama, olid Saksamaa, olid juba enne teist maailmasõda tugeva Saksamaa meelsusega ja nii Hjalmar Mäe kui ka Kubilianuse kohta on kindlasti oluline ka rõhutada, need iseseisvates Eestis ja Leedus istusid need inimesed vangis. Nad olid arreteeritud natsistliku tegevuse tõttu ja saksa meelsuse tõttu ning seetõttu, kui algas Saksa okupatsioon, siis käsitles Saksamaa neid nii-öelda oma selliste väga selgete toetajatena, Saksa režiimide väga selgete toetajatena.